متابعي قناة لو دي جي تي في ومستمعي قناة لو دي جي راديو. مرحبا بكم في حلقة جديدة من البرنامج الرياضي الجرينتا اللي فيه تنعرفوا بمجموعة من الرياضات وكذلك من مجموعة من الأبطال. اليوم قررنا نقربكم أكثر من لا دانس، وباش نقربكم منها معايا بروفيسور دو دانس اي دانسيز بروفيسيونيل عايدة تاكسيديس. مرحبا بك معنا. الله يبارك فيك. شكرا عايدة على قبول الدعوة. دونك عايدة، أول سؤال ليك هو شكون هي عايدة؟ عرفينا براسك. Alors سلام، أنا سميتي عايدة، عندي 29 عام، danseuse professionnelle, je suis professeure de danse et chorégraphe aussi. دونك عايدة، انت بديتي لا دانس ملي كانت عندك 4 ans. Exactement. بديتي كديري لا دانس كلاسيك. Exactement. عاودي لي على البدايات ديالك في لا دانس، سورتو كي كنتي باقا صغيرة. Alors الوالدة ديالي اللي قيدتني في une école de danse في كازا. دونك بديت كان عندي 4 سنين، بديت لا دانس كلاسيك. حيت ديما كنبداو بلا دانس كلاسيك ايفاي كوربوريل باش يعلمونا كيفاش نحسوا بلا ميوزيك. دونك بديت ملي كان عندي 4 سنين، وبديت كندير كلاسيك جاز ملي كان عندي 6 سنين، وعاد ديت لي دانس اوربان ملي كان عندي جو بونس 8 سنين 9 سنين. وما كنتيش كديري شي حاجه اخرى ابار لا دانس؟ منين كنت لا، ما كنتش كندير دوطخ اكتيفيتي كو لا دانس. وكيفاش كنتي كتقدري توازني ما بين لا دانس وما بين القرايه ديالك؟ زعما واش كنتي كتمشي يوميا ولا غير دو فوا باغ سيمين؟ ملي كنت صغيره كنت كنمشي غير 2 فوا باغ سيمين، ما كانوش عندي لي كور بزاف. ولكن منين بديت كنكبر، منين مشيت للليسي، لا منين كنت كنمشي tous les jours la danse. ولا سولتك عايده ملي جاتك لا باسيون بور لا دانس؟ يعني انت ماماك اللي قيداتك ولكن انت بغيتي تكملي فيها، يعني ماشي بدلتيها؟ Exactement. Alors j'ai toujours aimé la danse, j'ai toujours été passionnée. Après bien sûr الوالده ديالي هي اللي قيدتني. Donc c'est grâce à elle que اليوم كندير la danse professionnellement. Mais j'ai toujours aimé la danse, j'ai toujours voulu être danseuse, je pense à partir de mes 15 ans. وشنو هما الحوايج اللي عطاتك لا دانس؟ شنو هما الحوايج اللي انت استفدتي منها؟ L'épanouissement. Déjà كنت انا شي بنت hyper timide، كنت كنحشم بزاف. et la danse ça m'aidait vraiment à m'exprimer, à me lâcher. Donc avec ma timidité في المدرسة مع mes amis et tout, la danse vraiment ça me permettait de me libérer. وانت عايده من بعد مشيتي درتي فورماسيون جاز اي كلاسيك ان فرانس. Exactement. ملي جاتك هاد الفكره ديال انك تمشي تكملي قرايتك ولكن بلا دانس، زعما داخله فيها لا؟ Ben en fait vu que j'ai toujours voulu être danseuse à 15 ans في المدرسة بداو كيسولوني les profs اش بغيتي ديري في tes études supérieures après le bac et tout. Et moi c'était je voulais pas faire autre chose que la danse. Donc j'ai dit à mes parents بغيت ندير la danse professionnellement، بغيت نمشي نشوف نتقيد في une école professionnelle، ندوز des auditions. Donc كنا مشينا في les vacances. كنا مشيت في les vacances d'été ومشيت لواحد l'école. Je me suis renseignée, j'ai passé le casting, j'ai été acceptée et c'est là où j'ai dit à mes parents je veux faire de la danse, je veux pas faire d'études. صافي تما tu as décidé باش انك تكملي طون باركور في لا دانس. Exactement. ومن بعد درتي فورماسيون في نيويورك. Exactement. وخدمتي في بزاف ديال البلايص، بزاف ديال المدن على برا. خدمتي في برشلونه، كنتي في لا فرانس، مشيتي لنيويورك. Exactement. علاش رجعتي للمغرب؟ يعني علاش فكرتي انك ترجعي تخدمي في المغرب عوض ما تخدمي في بلاصه اخرى؟ حيت ديما كنت كنشوف، حتى الا ما كنتش ساكنه في المغرب كنت كنشوف اش سيتي كوا لي ايفينمون، qu'est-ce qui se passait au Maroc. Je suivais toujours mes amis danseurs اللي كانوا في المغرب. Alors quand j'étais aux États-Unis, en Espagne ou là à Dubaï, je voyais ce qui se passait et je me disais je dois rentrer, je dois essayer d'apporter quelque chose de différent. Les jeunes, la nouvelle génération في المغرب, leur apporter un plus, une petite touche différente. Même si les autres artistes au Maroc et tout, ils sont top, ils sont vraiment bien, il y a un bon niveau, il commence à y avoir un bon niveau في المغرب. Mais je me suis dit, il faut que je rentre في بلادي باش نعطي لهم شي حاجة جديدة. وإلا سولتك عايدة على لا سيتواسيون ديال لا دانس في المغرب، لحقاش انت خدمتي في لا دانس على برا جيتي خدمتي في لا دانس هنا في المغرب، شنو هما الحوايج اللي ناقصين هنا في المغرب؟
الحوايج اللي ناقصين هما ما كاينش بزاف ديال لي زيفينمون بور لي دانسور il y a pas assez de ما كاينش les formations pour former les élèves les jeunes danseurs la nouvelle génération même les profs ما كنلقاو مشكل حيت ما كنلقاوش des formations دابا ça va mieux حيت كاينين des workshops كنجيبوا des chorégraphes من الخارج باش يجيو نديروا des training des workshops فين كنتعلموا بزاف د الحوايج مي غير خاصي ça doit être plus souvent maintenant ça commence à bouger c'est mieux qu'il y a 5-6 ans. Donc ça va, ça commence à avancer. Et après, il y a aussi, au Maghreb, le danseur, il n'a pas de statut. Il n'y a pas de statut de danseur. Donc la danse n'est pas reconnue. Exactement. La danse n'est pas encore reconnue. Ça avance dans plusieurs choses, mais ce n'est pas encore reconnu. On n'a pas encore de statut. Comme en France, par exemple, ils ont des statuts d'intermittents du spectacle, ils ont un salaire tous les mois, on n'a pas encore ça au Maroc. قلت لك علاش مثلا في لي كليب ماروكان كنلقاو باللي كيجيبوا دي دانسور اترونجي وكيخليو المغاربه يعني alors que في المغرب عندنا دي دانسور يعني اللي Oui, bien sûr, il y a beaucoup de talents au Maghreb, mais ils ne sont pas encore vraiment mis en valeur. Par exemple, les artistes, déjà, il y a بزاف ديال البلانات بحال هكا ديال les artistes marocains qui préfèrent prendre des danseurs européens qu'aux Marocains, alors que nous, on a autant, c'est pas parce que les danseurs français, oui, qui sont de très bons artistes, mais j'arrive toujours pas à comprendre pourquoi ils préfèrent prendre des artistes européens alors qu'il y a de bons artistes au Maroc. Et ça, c'est la question qu'on se pose toujours. C'est peut-être parce que visuellement, leurs vidéoclips, ils veulent des blondes, des gens peut-être un peu plus typés. Des Africains aussi, ils veulent vraiment avoir plusieurs profils. Mais même chez nous, au Maroc, on a plusieurs mixtures, on a plein de profils différents avec du talent. Et ça, c'est vraiment le point d'interrogation. علاش انت عايده بروفيسور دو دانس دابا كيفاش جاتك فكره انك تبداي تقري لا دانس هنا في المغرب يعني وفي اي بلاصه اول بلاصه بديتي انك كتقري فيها لا دانس الأول كور فين قريت لا دانس كان في المغرب في كازا هادي 5 سنين منين كنت يلاه دخلت من الامريكان c'était غير un workshop ماشي des cours réguliers c'était un workshop وحسيت vraiment بلينيرجي بان les élèves كانوا motivés باغيين يتعلموا il y avait une good vibes et من هذاك le jour je me suis dit خاصني نبدا نعطي دي كور باسكو حسيت بهذيك لا فايب وحسيت بهذوك لي زيليف كانوا موتيفي عطاو ليا لينيرجي او ماكسيموم اي سي لا و جو مي سوي جي غنبقى في المغرب وغنبدا نعطي دي كور باش نبدا نخدم ونطلعوا لا جينيراسيون نوفيل جينيراسيون في المغرب. وهنا في المغرب كاينين بزاف ديال لي بروفيسور دو دانس ولا لا؟ وي كاينين بزاف ديال لي بروفيسور دو دانس بلوزيور ستيل كاين تري بون بروف hip-hop, house, afro. Exactement. Alors, j'enseigne le commercial hip-hop. C'est fusionné de plusieurs styles, puisque de base, je suis basée technique jazzy contemporain. Donc, j'utilise tous les styles que j'ai travaillé pendant mes autres formations. Et j'enseigne aussi des cours de talons. Heels, tout ce qui est sensualité, hyper féminin, sur talon, et des cours de jazz technique. ولا قلت لك عايده شنو هما الحوايج اللي ناقصين لو بروفيسور دو دانس هنا في المغرب باش انه يزيد يعطي اكثر؟ Alors, الحوايج اللي ناقصين هنا في المغرب هما les formations pour les professeurs. Déjà قبل ما تكون بروفيسور خاصك vraiment تعرف le corps ديالك la pédagogie كيفاش توصل
كيفاش توصل ليليف ما تقدرش تجي حتى الا انت تكون فريمون تري تري بون دانسور باش تعطي كور باش تيتشي شي حاجه لي زيليف لا نوفيل جينيراسيون سورتو لي زانفون باسكو ديجا انت تعرف الكور ديالك تفهم كل شيء كيفاش باش ما pour ne pas blesser les élèves parce que un enfant il connaît pas son corps il faut que le professeur déjà il ait conscience de son corps avant de donner cours à un enfant pour ne pas qu'il se blesse après bien sûr avoir tout ce qui est technique et je pense que c'est les formations pour les danseurs qui manquent au Maroc. وشنو هي النظره ديال المجتمع هنا في المغرب على لا دانسوز ماروكان يعني انت ملي كتقولي لهم شو دانسوز ماروكان Oui, alors ça, c'est une très bonne question. أنا ملي كنت دخلت ماما صحاباتي كانوا كيسولوني الوغ انتي اش كديري اش درتي كوم ايتود انا كنت زعما فريمون هاديك اللي ما دارتش لي ايتود درت لا دانس pour eux c'était bizarre oh ouais ما درتيش دي ايتود tu fais de la danse comment ça c'est bizarre et tout mais ils comprenaient pas ما كانوش كيفهموا pour eux la danse c'est pas un métier c'est un hobby tu le fais à part tes études. Et après, quand là, ils ont vu comment ça se développait dans la danse, que je suis, alhamdoulilah, épanouie dans ce que je fais, que je suis contente, qu'il y a un impact sur les élèves, les danseurs, ils sont épanouis en faisant de la danse. La danse, ça peut être un métier. Alors qu'il y a 5 ans ou il y a 10 ans, c'était impossible. وانتي دابا عايده كديري 3 ستيل دو دانس الا سولتك تختاري واحد تقرري واحد ولا ديري واحد نختار واحد ستيل الصراحه ما نقدرش نقول لك دابا زعما الا خاصني نختار mais ça dépend de la vibe ديالي par exemple الا ما كنتش مزيان si je suis pas bien émotionnellement يمكن ça va plus être du contemporain, jazz, lyrique. Il a كنت فرحانة, ça va plus être du hip-hop. Il a كنت معصبة, ça va être du hip-hop. Il a بغيت نوري la féminité ديالي, ça va plus être talons, heels. Ça dépend de la vibe ديالي. وعيدة à travers la danse. شنو هو le message اللي كتبغي انك توصليه؟ Alors, le message اللي بغيت نوصل, بغيت déjà نقول les danseurs que la communauté اللي عندنا في المغرب غاديين il commence à y avoir du niveau وبغيت la nouvelle génération ما يبقاوش يتبلوكاو ياخذوا tous les styles de danse باش يديفلوباو ماشي حيت ما كيعجبوهمش ان ستيل كو ما خاصهمش ياخذوه s'ils trouvent ça dur au contraire il بغاو vraiment يكونوا danseurs professionnels خاصهم ياخذوا اي ستيل اي ستيل باش يديفلوباو في tous les styles en tant que danseur حيت دابا اليوم منين كتبغي تخدم en tant que danseur ou en tant que professeur de danse خاصك تكون danseur polyvalent تعرف كل les styles كاملين ماشي je suis danseur hip-hop je suis danseur contemporain non tu dois être danseur tu dois tout faire tu dois savoir tout faire même maintenant dans les auditions on te demande de faire de l'acting nous on est danseur ok mais on doit avoir un minimum de connaissances dans un peu de tout. من جاتك عايده فكره انك ديري لا كرياسيون دو كونتوني في انستغرام؟ Alors la création de contenu ما كانش du tout في Instagram قبل I was lost et منين بديت كنكري لي كوري ديالي نشوف les élèves ديالي qui progressent qui se développent et tout j'ai voulu montrer même au Maroc que كاين le niveau في la danse كاين une communauté quand même de danseurs donc je pense que c'est je pense que c'est pour ça aussi que c'est la création de contenu والناس اللي يلاه بغاو بداو يتعلموا لا دانس باش نصحيهم يبداو واش كاين شي عمر محدد باش انك تبداي تتعلمي ولا في اي وقت تقدري تبداي؟ اي وقت ça dépend de la motivation ديالك كاينين دي زانفون اللي بداو لا دانس في 4 سنين وبحالي بديت ملي كنت صغيره كاين وحدين كيبداو à 25 ans et qui dansent très très bien à 25 ans ça dépend de la motivation mais la danse c'est pour tout le monde pour tous les âges. Dans les cours, tu peux trouver des élèves qui ont 12 ans, quelqu'un qui a 35 ans ou 40 ans, qui peuvent avoir le même niveau. Ça n'a rien à voir avec l'âge.
وكاينين دي ستوديو دي كلاب هنا في المغرب يعني الناس اللي بغاو يتعلموا وي اللي بيان سور متوفرين. وي بيان سور كاين بزاف ديال لي ستوديو كازا رباط مراكش فاس طنجة كي بداو يكونوا يكومونس ا يافوار با مال دو ستوديو هنا في المغرب. بحال دابا انت كاينه غير هنا في الرباط ستوديو فين كتخدمي؟ انا خدامه في كازا ورباط انتر لي دو. داكوغ. دونك عايده وصلنا لنهايه الحلقه، ولكن قبل خليت الكاميرا شكون الناس اللي تبغي تشكريهم وشنو هو الرساله ديالك للمشاهدين ديالنا اليوم؟ واخا الوغ بغيت نشكر بزاف لي زيليف ديالي اللي كي سوبورتيوني every day. Je pense que c'est grâce à vous que je me suis développée en tant que professeure et aussi en tant que danseuse. Parce que vous m'inspirez énormément. Merci beaucoup à ma communauté de danseurs. Merci aux studios qui m'ont fait confiance. Et merci à tous. شكرا عايده. مشاهدينا الكرام وصلنا لنهايه الحلقه. كانت معنا اليوم على دونسوس بروفيسيونيل عايده تاكسيديس. شكرا على قبول الدعوه. شكرا. مشاهدينا الكرام كنعطيكم موعد جديد في حلقه جديده مع بطل جديد. شكرا.